Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel hayi namuntlha of course hayi ya hi ta hi kha hi tisa e video clip ya Boy Sevenza versus Ndlovukazi ya hi tlhela ka debate vhele vhele la liya xana inana a nga yi a nga yi nga va muprofeta na so hi ta hi kha hi vona leswaku if ti-response ta vanhu la ti nga va ti ri na ntiyiso wo karhi na okay so ya as an introduction vhele vhele la Ndlovukazi na vona va fambe layini ya vo Bishop Giligili i munhu loyi a nga n'anga tlhelo i muprofeta wa kereke ya Zion loyi hi kha hi swi landzelerisa laniwa so voice yi nga mi hlamarisa hayi n'wansati swi la ni sungule ni swi nghena laha swi nga ta mi confuse yeah let's go ya indlovukazi leyi gajeni voya venyati vene va misava and stuff like that but leyi ya vun'anga real voice ni yi kumeni la of which is this one Thokozani thokozani leswi mi ngo tshama mi ngo ha dlowa hi dlowisi nchumu hi dlowisa hi sweswi ma swi vona sweswi As a vet without any further waste of time a hi ngheneni ka video hi twa a ku ndleka yini yeah let's go let's go A ni ri ka vun'anga a hi twani a hi twani bava a hi twani a ni ri hala ka vun'anga ku tirha ngopfu murhi se hala ka vuporofeta bya ziyoni a ni ma swa ku na koho ku tirha tintambu ku tirha na swiwaxo se a swi hambani helo phela hi voni swi hambana helo hi ku loko munhu wo va a ni ri sweswinyana loko ku ri ku hi vulavula hi swilo swa xikwembu munhu a ta ku ye um i mukreste i believer ka xikwembu ntsena swi ngo na le ziyoni tintambu a ti fanele ti nga tirhi swiwacho a swi fanele swi nga tirhi se loko u ze u va muprofita u kota ku tirhisa tintambu na swiwacho a wu hambani helo na n'anga yo fana okay ni byeleni n'wi kokwani no problem hi ta hi ya mahlweni gogo se ka gogo ni byeleni xikwembu lexa n'wi mi xi mi nampundzu ma chela xinefu Na chela xinefu ba. Na loko mi ya kerekeni ma chela xinefu? Ah, loko ni ya kerekeni a ni cheli xinefu. A ni kerekeni na tirha hi tintsuma ni ku tirheni vakokwani. Okay, swi lunghile kokwani. Loko mi ri so n'wina ku za n'wina mi mikisela, mi mikisela murhi na swilo swa Xikwembu, mi ri i Swilo sweswo swa hlangana ndhawini yin'we hi vukhongeri na swa Xikwembu. Hi mhaka loko muprofeta wa Ziyoni na n'anga swi hambana ka yini hi ku hinkwako phela ka petsiwa a ni ri loko hi believer eh hinkwako ka petsiwa Thokoza gogo. Mi Yeah, lava let's vo go. tiyimela mi. Ma n'wi vona gogo loyi? Ma vona gogo loyi a nga nga postiwi lo gogo. Ma n'wi A ni kombela ku tiva hi sayiti ra n'wina n'we mi wela kwihi kahle kahle mi wela ka vukhongeri Kokwani okay loko n'wina mi va n'anga tlhelo muporofita eh swa vun'anga mi yo thwasa swa vukhongeri mi swi kuma kwihi? Swa vukhongeri bava i nyiko leyi ni nga lo beburiwa na yona loko ni karhi ni kula ni kurisa vhele ni karhi ni kombisiwa timhaka ni endla swilo hinkwaswo swa vukhongeri se swi na kahle se swa vun'anga a hi twani bava swa vun'anga Okay ma nga vekani gogo Ndlovukazi ka big screen va va pfula khamera. Hayi i va tshikeni gogo va tla va tlele gogo eh Se swa vun'anga bava me ka me swi ve so okay hala ka vakokwana la tin'anga vhele ni huma mutini ya tin'anga a ni ri se me ni kule ni karhi ni byeriwa vhele kokwana na khale va ni byerini ku ri we u munhu wa so ma swi twisisa mara swa vun'anga me a ni nga swi lavi ene a ni nga swi twisisi mara ku yo fika nkarhi wa ku se ni swi tiva swa ku sweswi se nkarhi u yo fika wa ku ni fanekele ni chayeriwa ene kokwalano a ni titwa swa ku se a na ha ri na choice se hi laha ni nga fika se ni amukela kona Gogo, ma swi lava ku amukela Xikwembu Hosi Mponisi hi matimba na tintswalo ni Xikwembu xa n'wina lexi nge le tilweni. Ma swi lava ku amukela Xikwembu? Lexi wo khongelaka xo baba vula xo xa Ziyoni. Xikwembu xa le tilweni hayi lexi mi ni khongelaka xona swi nga tla swi hambanile. Lexi Xikwembu lexi nge le tilweni mi cukumeta xixin'we ka leswi mi nga na swona. He bava a hi twani a ni cukumeti nchumu me Xikwembu lexi Ya, ya. Okay. Me a ni cukumeti nchumu xikwembu xa le ziyonini xa ni tirhela xikwembu xa le vun'angeni xa ni tirhela ma swi twisisa a vun'angeni phela ha khongela ene hinkwaswo ha endla Me me Ziyoni na vun'anga ni voni byi hambana helo hinkwako ya petsa bava u ka petsiwa. Hayi khaya ha ya mahlweni vhele vhele la na ndlovukazi la so ku hi vona leswaku challenge leyi nga kona ka kereke ya apostolo i timhaka to swi komba na ku maybe ku nga ku na swin'wana swi yelana ku nyana as mi swi twa ku nga ku hlamuseleni kwalano swi fika swi seta a challenge nyana. Ku swin'wana yes swi nga yelana nyana mi kuma kuma maybe nkarhi wun'wana va ku rhuma ku famba teka yini yini. I think hi swin'wana swa ti-issues leti nga kona swi fika swi complicate swilo sweswo. I think so. I think so. I think maybe that might be the challenge. Ku va nga ku byela ku endla na so na so na so boha yini yini nhlambhi yini yini yini. I think hi swin'wana swa ti-challenges leti nga kona la. So swi endla ku mhaka yi fika yi va complicated loko hi kha hi yingisela eNdlovukazi la. So swi va ku hi swin'wana swilo leswi a ni tivi ku swi nga lunghisiwa sweswo or i layini ya kereke, I don't know. Mi nga comment below mi nghena ku yona. So hi swona swi endlaka swilo leswi ya hetelela swi va swi complicated mi kuma ku ku va ku na virus na vanhu va le kerekeni liya. Mi kuma ku hala tlhelo at the same time munhu a va a ri n'anga. Eyi a ri let's go. Se se swi ri hi ndlela yin'wanyana ku na swikwembu swimbirhi ku na xikwembu xa le ndhumbeni na xikwembu xa lexi xa le kerekeni xa Ziyoni hi leswi vulaka swona. Ayitwana a kerekeni hi tirha hi tintsumi a ndhumbeni hi tirha hi swikwembu simple. Oh se tintsumi leta le kerekeni i ta xikwembu kumbe i tintsumi ta yini? Hi ta Xikwembu. Oh se mi mi ku ri hi ndlela yin'wani mi pfumela ka Xikwembu na le ka swikwembu. A swi kokwana ni ri leswiya swa swikwembu phela i swa vakokwani leswiya swo boha hi pfumela hi ku a ni ri leswi swi fambisa sweswo. Oh hayi swa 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 twala gogo ku n'wina mi mi believer ka swikwembu na le ka Xikwembu. Ya ta petsiwa ndhawu leyi. Swikwembu leswi a swi holovi leswi. Bava me mutini wa mehe ku na a hi twana a ndhumbi a mutini wa mehe ku na ndhumba ya vakokwani ku na surgery ya ya Xikwembu la ni petsaka swilo swa moya hi ku moya a ni ri la hala ni chela xinefu hala ni cheli xinefu. E swa ku xi xikulu me lexi ni believer-ka hi xona i ku xi xikulu wehe munhu u fanekele u ti tiva ku ri mani na ku yimisiwe ku yini ku ri munhu un'wanyana a ta ta ku twisisa a hi vanhu hinkwavo va nga ta twisisa nyiko ya munhu un'wanyana. E. Okay. Gogo. Thokozani baba. Ya, thokozani gogo. Se mina na ta mi vutisa gogo wa mina ne mi nga mi nga kwati gogo wa mina mi swi teka hi moya wa kahle. Hayi vutisani Mi nga vileli baba, mi nga vileli, a ku na ku kwata laha leri ko buriwa. So a ni mi ma mikisa mi tirhisa swilo swimbirhi hi nkarhi wun'we mi tirhisa swa vukhongeri na swa vun'anga. Thokozani. A hi swi tekeli mi mi ri kwele kerekeni a ni mi ri a kerekeni mi tirhisa ntsumi. Loko se ntsumi yi kha yi vulavula se ndlozi rona ri ndlisa ku yini a ri ri vutisa rona ku ku ri kumbe ri kavanyeta. I bava dlozi ri ya vutisa yini hi ku dlozi ri tirha hi tinhlolo phela swi hambana loko swi fika kwalaho. Dlozi ri tirha hi Ehe a na a ri gogo wa mina se na ku tiva ku swilo swimbirhi a swi jelezelani na loko loko dlozi ri ri mi kha mi tirha He bava yingisela yingisela loko u ya kerekeni u suka u a ni ri wa phela a ni ri yaya va ri a khongela Xikwembu liya ha yi byela ku ri sweswi ya kerekeni mi nga ni disturb kerekeni u ya tirha ntsumi le kerekeni leyi. Oh, va swi byela ku swi nga mi disturb. Mhani loyi mhani loyi wa vulavula loyi. Hayi. Hayi. Ah gogo ma vulavula. A ni kombela ku vutisa gogo wa mina dlozi na ntsumi swi hambane kwini i xi xin'we or swa fana. A hi xilo xin'we bava ntsumi yi tirha hi moya ntsumi yi kota ku vona yi nga tirhisanga tinhlolo dlozi ri lava nhlolo hansi. Eish. Ey dlozi ri lava nhlolo hansi a swi simple for dlozi ku ri kota ku vona timhaka ta munhu ri nga ri moya hi wo ku na moya ku na dlozi. Na Dlozi ri fanele dlozi loko i tsindza loko ri nga tirhisi tinhlolo ri fanele ri tirhisa maribye kumbe ri tirhisa swin'wana. Okay gogo. Gogo. Of course boy sevenza na yeta kha continue emahlweni but a ku na ku hava sweswo ku munhu a nga khongela Xikwembu a tlhela a khongela na va le hansi at the same time. Yona yi fike yi chuza ripfumelo rin'we because yi na what we call conflict of interest. A hi se swi tiva gogo ku yi yime kwihi. So inani argument ya yona laha yi kombisa timhaka to hi ku kereke leyi nga ka yona yi vona yi kha yi endla swihi swihi. I think hi yin'wana ti-challenges leti nga koya loko yi na hala yi ri yi va yi kha yi petsa ni swi tiva tiko kahle ku swi endlisa ku ka ka apostoli yi kombisa yi no ya petsa na hala na hala swilo swa ku yi vona swi kha swi yelela yelela nyana apart from maendlelo ya kona ya swilo loko se yi fike i consult and stuff like that. And I think hi yin'wana ti-challenges ta koho leti va ku ti ri koho teto. So it's a bit of a problem. It's quite complicated because nkarhi wun'we hi nga fika hi twela ku maybe kumbexana munhu a tirhisa swa vun'anga, maybe loko maybe a endle swin'wana nhoveni a hi xileriso, kasi swilo leswi a ku ri swa apostolo, nkarhi wun'wana i twi na ku swa apostolo kasi swa i swa vun'anga. So ni twi na ku ya hi yin'wana ya ti-issues leti nga kona, ku na a thin line ya separation ya kona nyana laha. I think maybe yona problem leyi nga kona leyi a fika va yi address-a like kwale vo Bishop Jaza, a ni i bishop as a church, leswi swin'wana sweswo ni nga ku swi voneni swi nga lunghisiwaka sweswo, because at this rate ku ta va na tin'anga to tala swinene ka apostolo, ti tala swinene. Loko bosa za ni n'wi twini a kha a kombisa ku a se ta profeta to tala tin'anga, se swi ta hetelela swi endlisa sweswo because a ku na regulation ya kahle, a swi koti ku va swi separate-iwa kahle. Because for example hi Vukreste mehe laha ni nga ka yona laha, a ku mikisela mikiseriwe swilo, se loko khongela Xikwembu i khongela Xikwembu. Once munhu za a tirhisa swa ti-anointing oil, a swi tiva ku munhu waloye i lahlekile, a tirhisa ti-anointing water ivi yi lahlekile, a wa ha ri ka layini yona, se hi pfumela ka ti-anointing oil sweswiya, wa ha pfumeli ka Xikwembu, you see. Yeah, okay, let's go. I xi xa njhani kahle kahle? Mfundhisi, se leto tika tiasara gogo loko mkhuliwa, loko mkhuliwa mi fiki mi hlambuluka mi ku yini ndzeni ka mati, se ku la ku tika gogo, ku la ku tika. Loko ni khuvuriwa, se ku la ku tika gogo. Loko ni amukela, ni ri ni amukela Yesu. Mi hlambanye mi ku yini ka Xikwembu? Mi hlambanye mi ku yini ka Xikwembu? Ni hlambanye ni ku yini? Ku ri ni ta xi tirhela. Mi nge tshuki mi endla yini? Ni gandzela swikwembu swin'wanyana handle ka xona. Se mi twa mi ni khomile. A gogo a yi chuhangi yo. Ah, phela guys, video yi swona, phela swi yi helerile. Other words, gogo yi hlamuserile hinkwaswo, like already yi ti hlamuserile ku gogo loko se hi khe hi languta na hi line yaleyo yi nga yi nge le ka apostol, he swa hlangana, yi vhete yi ti kombisa ku yi wrong ku va na yi va yi kha yi mikisa laha swi ve very clear. Oh, let's go, hi ta analyze after. Va yime timhaka ta vona. Thokoza gogo. Ni tsakisiwa hi ku goga hi tipfali xem, ende ya vulavula. Gogo wa mina. Hey, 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 that's like a A gogo ni mi rhandzela ntiyiso xem, a mi tumbeli, ni mi rhandzela ntiyiso gogo. Va wu tiva kahle ntiyiso, ko va ku kahle ntiyiso gogo. A va fani. Ah, tshikani gogo, vanhu va hosi. Hey, gogo. A gogo va tiyini xem. Gogo, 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 ma tiva mi belile, mi beli 100%. Swilo leswi swi mi swi tirhisaka, ma xi chava Xikwembu n'wi, ma tiva n'wi mi belile, a mi postiwi n'wi, n'wi mi ngo tlakusiwa ku mi tirha njhani, mi tirhisiwa ku yini. Gogo, mi tirha njhani? Byelani mina. Ma xi tiva Xikwembu n'wina, ende ma chava swilo swa Xikwembu, ende the way mi vulavulaka xiswona, ma swi tiva ku ri loko munhu a khuvuriwa, Xikwembu xi te hi nga tshuki hi gandzela swikwembu swo hava. Se vanhu va fika va tumbela ku ri no, van'wani mi kuma ku va mikisela, mara va tsandzeka ku tiva ku Xikwembu a xi mikiseliwi. Gogo, na mi rhandza swinene swilo leswi mi nga swi vulavula, ma tiva mina mi rhumiwini pelapela se. Hayi, ha ha ri ka levelevhele. Ndlovukazi munhu wo ka a nga chavi ku vulavula ntiyiso, a yi boxile. I think se mhaka leyi, debate leyi se hayi, boy seven ndzi ngo vula ku i winile. Ya swi tiva na yona gogo ku a swi mikisiwi, ya swi tiva because ku hava ku i nga va yi ri sayiti ra la ka vun'anga yi tlhela yi va yi ri a so munhu i fika a chuze path yin'we. Hambi sweswo yi ngo swa yelana nyana, e sweswo it's a debate for another day, a na ku yi nghena ngopfu yaleyo, but ho vula ku hi layeni ku hava ku a swi swi kha swi mikisiwa, nge mikisiwi hala tlhelo hi gandzi hi khongela ka Xikwembu xi ri ri Xikwembu xa Zion, hala tlhelo hi khongela na va le hansi, munhu i fika a va kha a teke path yin'we ntsena. Ti-verses vhele vhele ti confirm swo ti-verse ti tele ngopfu, ti tele ngopfu ti-verse. So ha guys, the verse tele swinene. So since vhele vhele swi clear ku inani i gogo la vhele vhele a ni va va kha va nghena ka kereke ya apostoli nakona ku tirhisiwa inani Bible, we can apply the verses leti va kha ti va in support of what she said. Yeah, hi teto vo Deuteronomy chapter 18 verses 10 to 12 NIV. Let no one be found among you who sacrifices their son or daughter in the fire, who practices divination or sorcery, interprets omens, engages in witchcraft or casts spells, or who is a medium or spiritist, or who consults the dead. Anyone who does these things is detestable to the Lord. Because of these same detestable practices, the Lord your God will drive out those nations before you and stuff like that. You shall have no other gods before me. You will not make for yourself an image in the form of anything in heaven above or on the earth beneath or the waters below. You shall not bow down to them or worship them. For I, the Lord your God, I am a jealous God. So ti hlayinyana ti hlayinyana ti-verse ta ku ni kha ni cheka na hi Google la. So mhaka yaleyo, in as much maybe she might not agree entirely, so vona va fika va teka line yin'we leyi va lavaka yona ku ya hi vona. Let's go. Loko mi tirha njhani, byelani mina, ma xi tiva Xikwembu n'wina, ende ma chava swilo swa Xikwembu, ende the way mi vulavulaka xiswona, ma swi tiva ku ri loko munhu a khuvuriwa, Xikwembu xi te mi nga tshuki i gandzela swikwembu swo hava. Se vanhu va tshika va tumbela ku ri no, van'wani mi kuma ku va mikisela, mara va tsandzeka ku tiva ku Xikwembu a xi mikiseliwi. Gogo, na mi rhandza swinene swilo leswi mi nga swi vulavula. Ma tiva mina mi rhumiwini pelapela. Se mina ku tiva n'wi gogo ku ri loko mi kha mi tirhisa swilo swa Xikwembu, mi swi tirhisela na murhi phakathi. Loko mi tirha hi swilo swa Xikwembu, hayi ni vuli swa vakokwa wa n'wina, ni vula hi swilo swa Xikwembu, hi sayiti ra Xikwembu, mi swi tirhisela na murhi. Swilo swa Xikwembu, mi vula moya wa Ziyoni ni ri? Yeah, good. E, ya tirhisa murhi, ya tirhisa, hikuva ni ri misinya i misinya ya ntumbuluko. Okay gogo, ni byeleni ku za n'wi mi tirhisa ka gogo, ku va n'wina mi tirhisa misinya, mi va mi phahlili kumbe kanjhani loko mi tirhisela? Loko ni va Loko lava lava ku tirha tirhisa hi murhi. xiziyoni, loko ni lava ku tirha hi xiziyoni, a ni phahli hi xiziyoni, lowu khulumela. A ni ri murhi wa na matimba loko wu khulumerini, bava. Phela murhi loko wu nga yina na So why loko ka gogo, why loko mi khuvuliwa mi ku mi hlambanya mi ku Xikwembu ni nge tshuki ni ku gandzeli swikwembu swa hava, mara n'wi mi le ku gandzeleni? Bava, sweswinyana a hi khulumeni ntiyiso. A ni ri hi va hi vulini ku hi nge gandzeli swikwembu swin'wana, a ni ri lexi nga koho a swi vuli ku loko hi va hi karhi hi tirha hina hi dlozi, swi vula swa ku Xikwembu a hi xi tivi. Hi tirha hi dlozi, mara Xikwembu hi karhi hi xi tivi. A ni ri ene lexi nga koho, hi va hi tibyeli na le timbilwini ku ri wa twa ku ri loko ku ri ku na xa wrong lexi hi xi endlaka, Xikwembu ku ta va xo lexi nga ta xa hi judge. Ka kokwani, ni byele laha, ma swi lava ku tirha hi moya wa Xikwembu ntsena, ku nga ri na mandlozi? Loko swo koteka. E, loko a swo koteka for me se, mara You gonna lexi be on the fikaka phone the whole night. La nkingha yi fikaka yi va kona hi loko mi kuma ku na nkingha ya ku azionini, moya wa Zion u pfumela tintambu, u pfumela swiwaxo, ma swi twisisa? Se kambe ni twa swi fana na vun'anga, ma swi twisisa? A swi bohi ku tirhisa swiwachi na tintambu, kokwani. Leswi a kremiweke mu twana ni va ni mi nyika asara leyi mi nga ta yi tiva. Xiwachu a xi kona zayonini, i kremwork. Xiwachu va fika va tsala ku beka mina humesani swa swiwachu, i kremwork sweswo. A ku na munhu a nga ta kaneta, na loyi a nge kaneti wa swi tiva ku kremwork yi tsala ku beka mina mafurha i kremwork. Humesani sweswo. Twana ni mi byela kokwani, ma pfumela ku moya wo kwetsima, moya hosi ya hina mponisi, ma pfumela ku yi mi tirhisa ku ri yona ntsena na? E, na pfumela. Okay, loko ku ma pfumela, gogo, ni kombela ku mi khongerisa i vukhongeri bya n'wina bya xintu na vukhongeri bya le tilweni lebyi nga amukela. Mi khongela mi ku, Xikwembu, ni kombela ku sweswi u ni tirhisa ka xixin'we, hi ku loko mi mikisela halawani, loko xo mi byela ku famba mi ya khensa swikwembu leswiya, mi dlaya vana, mi ta mi kha ma ha tirhela Xikwembu hi tiyiso? Hayi, swa mina hi swona sweswo, sweswo awu. Okay, n'we ma pfumela ku ri mi lava ku amukela Xikwembu ntsena mi cukumeta tinhlolo, tinhlolo a hi ti lavi kerekeni. Mara leswi mara mi nga ma tlhisa boy seven leswi n'wena leswi leswi stili na n'we ma nghena tindhumbeni mi ta hi tlhe hi fika hi mi kambela se ma ha ta kambeli va mani hi ku mi pfa mi ta mi ta nghena. No, mi a ni yi kokwani endhumbeni mina ni kulele xintwini se na swi tiva ku ku hambana ka swilo leswiwani ku endleke yini. Mina ku nga Mavhelasi Sithole jasi hlahluvani kwalaho mina a ni pfumeli swona hi mhaka ku vanhu va ta ni dlaya hi swona ni mi byela hi andza mina ni twa leswi ni endlisaka xiswona kokwani. Hey, hayi mhaka ku hi le ku yingiseleni guys mhaka ku hi le ku yingiseleni ha ndlopfu loko ni kha ni yingisela hayi loko aleni ha yona hayi ze ku agree na swona ku yi nga kota ku va yi kumeka yi kha yi suka ni yingisele video clip hinkwayo and the reasoning ya yona i ku yi ri about story na vun'anga swi closely related timhaka ta maendlelo ya swilo sweswi yi nga ku swi hlamusela na swa tintambu ntambu I think hi yin'wana ya ti-issues leyi nga kona mi kuma ku ku nga va ku ri na ku yelana ko karhi ka maendlelo ya swilo na mhaka leyi so a ni tivi if ni ri masiku leyi yi sungurise swona about story yi va yi ri that way swi va swi ri closely related or ka njhani swilo leswi hi swin'wana swilo leswi ni twaku ku va ku na ti-confusion I think. So swi nga langutisiwa vo boy sevenza mi nga ti-bishop mi zama ku va mi swi langutisa ku hi nga cinca swini na swini ku because at this rate ku nga hetelela ku ve tin'anga ntsena kereke ya n'wina mi kuma ku se yi hetelela yi ve non-existent in a way yo mi kuma ku munhu u va a ri n'anga mara i va a kha a nghena and stuff like that. Ya so hi leswo guys ku hi le ka ti-votes kwala ka channel under ti-posts swi kombisa ku a yi hlamurini gogo la swi vula ku 60 percent ya n'wina la mi wrong. You are wrong ku vote vanhu va 175 swi vula ku this 60 percent, yeah, like you are wrong and overall you are wrong. I vanhu vangani va nga wrong kwalaho hi vo 175 times 60 percent, yeah, around 105 people lava, yeah, mi wrong. Gogo yi vulavuri mi yi twini. That's it ku hava ku munhu a nga va nga tlhela a va muprofeta yi hlamuserile gogo kwala i swilo leswi swi nga connect-iki at all. So hi leswo mhaka ha yi pfala mhaka hi lexi yi nga xiswona kwalano yi vulavuriwile gogo at least munhu loyi a nga fika a va honest about this thing ya swi tiva yi hlamusela na loko yi khuvula ku ndleke yihi you see. So hi leswo loko ri amukeza swi sika kombela mi tika subscribe. N'wasambi ni tekela hansi ni nge hlambi ni nge hlambi xem a no bula no vula ni nge hlambi ni ri ni nge hlambi ni gine ri ku hlamba a ni tolweni ni ki mati laha ni ya hlamba laha namuntlha ni nge hlambi na mundzuku ni nge hlambi na mundlani ni nge hlambi ni nge hlambi ni nge hlambi xamba ni nge hlambi loko a nga tshembi ni ta n'wi komba ni nge hlambi mina. Ni ri ni nge hlambi ni la ku ta n'wi komba namuntlha n'wasambi na laha ni nga ta huma kona ni nge ku voni u ta twa ku ni khandziyeke ni nga tivi loko ku ri ku ta ni hlongorisa kunene u ni tolovele ngopfu a rhuma mina ku hlamba ni tanga n'wasambu mina ni nge hlambi ni ri ni nge hlambi a wu ni he ras wa ni tolovela na wena ni nge hlambi ah. Eh. Game. I ri yini?